Bueno, antes de empezar el video, estaremos jugando Gracia. Y eso, y eso es. Bueno, ahora directo al video. Disfrútenlo, por favor, me cuesta mucho hacerlo. Hola, ¿cómo están? Hoy estaremos jugando Gracia. Espera, atención, Gracia. Bueno, como decía, jugaremos Gracia. Bueno, Gracia es un juego muy bueno. Bueno, acá se me fue el audio, así que yo lo diré. Bueno, acá vamos a jugar 5 partidas y después, si es que las gano, tengo 5 oportunidades para pasármelo y después tengo que lo juego con otras personas. Bueno, el juego es muy entretenido. Intentaremos pasar. Bueno, esto es con tiempo, pero acá no aparece, solamente una demostración y les mostraré las varias cosas. Eso, para si ven un número doblado, tienen que deslizarse, y para el ojo hay que buscar un hueco y esconderse ahí para que no los pille y no mirarlo porque no sirve de nada. Y no seguir corriendo porque te pilla y te mueres. Bueno, eso es. Y aquí lo podemos, acá lo muestro. Ya. Y hay que deslizarse, así. Bueno, ahora tenemos que correr mucho, mucho y sin perder. Ahora se esconden ahí y no pasa nada. Aunque hay más huecos, más adelante se va a ver. Bueno, tienes que pasar eso, si no, no puedes llegar. Bueno, esta vez con tiempo. Ahora tengo que correr, porque si se me acaba el tiempo, me mata una entidad. Corre, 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 poco yo. Es una carrera, porque Ani quiere llegar a la primera, no sé cómo más. Ay. Bueno, no hay que colocarse nervioso si no fallas. Y cuando estés bajando una escalera, deslízate y así irás más rápido. Bueno, acá también te puedes esconder. Ahí también se pueden esconder. Pero eso sí, tienes que hacerlo rápido, porque yo me moría varias veces cuando recién estaba jugando. Seguir potenciando esta alianza público-privada, el Estado no puede con todos los recursos. Ahí me falta uno. Bueno, me callo para que ustedes vean. Bueno, ya llegué. Tengo que abrir esta tapa y tenemos que caer rápido, si no hay una entidad. Bueno, acá no, esto es como una entidad de Doors, que no hay que mirarlo, o si no te sale una cuestión en la pantalla que sigue así por toda el juego hasta que te mueras o estés jugando con amigos y reapareces. Bueno, acá tengo que hacerlo rápido porque ahora hay más entidades y ahora miren, no lo tenemos que mirar porque si no me mata. Digo, no, a la segunda te mata. Bueno, a correr. Uy, es que la parte que más odio cuando tenés que deslizarte. ¡Me morí! Bueno, esta es la parte más aburrida de todas. De nuevo. Bueno, a jugar de nuevo. Acá donde se me fue el audio. Bueno, ya se me había ido. Pero bueno, ahora haré otro intento más. Acá escribí porque para que me escucharan. Ahí vean lo que escribí. Bueno, no, me arrepiento de haber hecho eso, porque además ya sabía que podía hacer esto en CapCut. Pero bueno, aquí los de que vean lo que escribí. Bueno, a empezar. Speedrun. Uy, salta.
Deslízate, salta. Deslízate, salta. Ah, no sé qué decir. Ay. Bueno, les quiero decir que la verdad subir videos es complicado. Y además cuando no tienen visitas, es esfuerzo para nada. Pero a mí me gusta subir videos, así que no desperdicio mi tiempo. Uy. Ok, corre, corre, corre. Ay, salta. Ah. Bueno, lo colocaré en cámara rápido porque no sé. Nada, saben, mejor lo dejo que ustedes vean el proyecto. Bueno, hay bugs que te permiten volar, literalmente. Miren, ahí se tienen que saltar y deslizarse y ahí vuelan. Pero es complicado igual, porque creo que antes de tocar tienes que andar en la esquinita y justo deslizarte. Creo, no, es deslizarte y ahí saltar, deslizándote. Uy, 2 minutos. Bueno, mejor me apuro. Me voy a tomar una Red Bull. No, se me acabó la Red Bull. Bueno, estaba buena. Uy. Te entendemos. Bueno, Una idea acá no puedo ver el ojo. reduce visiblemente las estrías. Oh, cómo odio volver a hacer esto. Pero bueno. Uy, uy, uy. Oye, parece como que tuviera cámara rápida, pero de cámara normal. Si no es que voy flash. Y de pigmentación. Bueno, ahí. Corre, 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 corre. No puedo fallar, no puedo fallar, no puedo fallar. No puedo fallar, no puedo fallar. No puedo fallar. Bueno, me sobreviví. Uy. Ah, listo. Bueno, voy a callarme y voy a ver que ustedes vean. Uy. Ah. Bueno, ya me voy. Uy. Mi ojo. Ouch. ¿Me faltará? Bueno. Uy, voy tan rápido que parece que... ¡Oh! ¡No! Me morí. Maldito ojo. Bueno, ni fueron 5. Solamente fueron 2 muertes. Nah, pero me da igual, así que iremos a jugar con otras personas. ¿Por qué? Porque quiero. La verdad, bastante aburrido. Ok, buscaremos. No, ¿sabes? Mejor haré una. ¿Uno de 2? No, de 3. No, de 4, de 4, de 4, de 4. La más sanguinaria, la más fiel. Todo para que Uno ese de héroe 2. del que tanto me hablaban. Bueno, que alguien se una. Tiene orgulloso de su hija. No, de 3. Ay, esperar. No se va a unir. No, sabe, mejor me salgo. Bueno, a buscar uno que esté lleno. No lo voy a saber, no. Ahí este está bueno. Está bueno, este está bueno. Bueno, Inmediatamente nos convertimos. acá somos 4 y todos son buenos. Llegó la lluvia de sangre. Y bueno. Pero él Acá es súper fácil mismo se encargó de nuestras fugas. no morirse. Pensó que Porque hay 3 personas. pudiéramos No, son 4 personas. nunca. Así que vamos a sobrevivir. Aunque se vayan 3. Y ahí fue cuando nos mandó a México. Bueno, llegamos a... No. Ahí nos dejó botados en Bolivia. Ah. Vivíamos como fugitivos en la precariedad más absoluta. Nos botó a la basura simplemente. Se deshizo de nosotros. Bueno, ya me callo y para que ustedes vean, uy, el progreso tan grande que avanzamos. Yo quería llegar a la lluvia de sangre, pero no se pudo.
Pero su jefe Miren, no lo hizo. bueno, Imagino que me cayó. se quedaron Ahora véanlo. embarazadas. ¡Uy! ¡Ya me largo! ¡Adiós! A ver, voy a calcular. Me muero 4 veces. Bueno, voy a intentar tener un logro. Ah, uy, corre, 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 corre. ¿Dónde está la mano? Le tengo que apuntar con esto. ¡Ah! ¡Ay! ¡Oh! ¡Ay! Casi me muero. ¡Uy, conche tu mángale! ¡Ah! Bueno, a correr. ¡Uy! No. Un vagabundo que pasaba por el valle prometió que pronto iba a regresar. ¡Ah! ¡Oh! ¡Au! ¡Ay! Corre, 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 corre. Alcanza, no alcanza, no alcanza, no alcanza. ¡No! ¡No! La mamá vieron claramente que me deslicé. Bueno, a ver. Sí, ellos pueden, sí que ellos pueden, sí que se murieron. Entonces, no, espérate, queda uno. Bro, no, ¿cómo sobrevivió eso? No, no te creo. ¿Cómo? ¿Cómo? Es mi héroe, te quiero, te amo, te amo, te amo. ¿Pero cómo? ¿Pero cómo lo hizo? ¿Cómo lo hizo? ¿Cómo? ¿Cómo? Ok, lo salvo a todos. Pero bro, es que este sí que es profesional. Bueno, me voy a comer una dona. Va. Dale con la dona. Ay. Ay, corre. Ay, listo, listo, listo. Ah, corre poco yo, es una carrera. Porque ni quiere llegar de la primera. Pero corre poco yo, pero con cuidado. No rompas el coche si no vas a quedar refregado. Oh. Ay, agáchate, salta. Agáchate, agáchate, salta, no sé. Mejor corro, mejor corro. Mejor corro. No, no sobrevivió, no sobrevivió, no sobrevivió, no. ¡Se salvaron! No. No. Voy a saltar el ojo. Ay, de nuevo estoy el audio. Bueno, mejor me callo para que ustedes vean. Y así es como se murió el último que quedaba, creo. Ah, no, eran todos contándome. Bueno, a jugar otra. Ay. Ay, no, quedé solo. ¿Quedé solo? No, quedé solo. No hay nadie más. Bueno, no me salgo. Bueno, yo creo que acá lo dejaremos. La verdad es que me gustó bastante el juego. Lo malo es que tienes que...
Lo malo es que no sé qué es lo malo del juego. Lo encuentro todo bien. Bueno, si les gusta, esta vez dedicaré un video pasándomelo, pero definitivamente. Bueno, adiós, que les vaya bien y recuerden, cómanse las verduras y no se estresen por un juego. No, te odio. Bueno, adiós. Nada, después de editarlo, mejor me voy a jugar. Nada, a ver video. De la liga y al final se me dio.